ona faafeiloai ai lea i le susuga i le alii Tusipese. Ma le tele o nei tausaga na lauvivilu ai le atunuu aemaise o Samoa ma le aoga a Avele. Faatalofa atu lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Taalolo ia ou paia ma ou mamalu vaeatu ia le falefia o alii, ia aemaise foi le mamalu ia Saleupolu. Ia e le toe tautalatalaina ua lausilafia e le atunuu po o fea le mea e maalo ai le iuofe i lau Afioga po o lau susuga i le faafeagaiga ma le faaili lauiloa a le Punialavaa ua lauiloa lava. Afio maia i le Maota nei, ia, taute se ava o lea ua avamua le Atua i le ta polokalame o le tanoaava e te maua ai le sao. Malo le soifua manuia. Savea, ia po o lau Afioga le uluai alii. O le a ou alu atu i mea ta te fesootai ai. Malie lava. Ia, po o lau Afioga Peseta ma le anoano o le tele o isi ou mamalu. O se ituaso ese foi lenei. Ia lava. O lea faatoa ta toe feiloai lea faapenei. Talu mai po o le 2000 ma le Ia. 5 pe a. Ia, se taimi faapena. A o se fiafiaga foi lea i le ta fesagaaiga i lenei aso, leaga e, e tutusa lo ta faiva. Leai lava. O taua o tagata fai musika a Samoa, tagata fatufatu ia ma usu pese. Ia lava. O le isi la lea itu e lelei ai lenei foi aso ma lenei feiloaiga ma lau Afioga. Ia, faafetai. Ia, Afioga foi i le Alii Pule ma le mamalu tele i le lo outou ofisa faasalalau nei, ia aemaise paaga ma uo a le Tanoaava. Lea ua taoo mai i ai, sa na o le faalogologo mai lava i aso toonai uma, ia, a o a fai atu lau polokalame lenei. Talofa Samoa aoao i so o se itu o le lalolagi. Malo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. O le 15, 16 tausaga ua tuanai atu, a o tatou i ai i le fale tuai lava lea i Simon Street. Ia. Sa ta talanoa ina ua sau i tua le pese lea ta te le tatatuli ia te oe lau pele ma fafagu ia te oe lau pele. Ioe, le pese lena na sau i tua na matua usu ai tagata uma i so o se mea, tonu o le pasi, o le taxi, po o fea lava e te agai ai, e oo lava i le lotu, o le hall, e pepese ai lava tagata. O le taimi mulimuli lena. A o lea la, ua ta faafesagai i le Maota fou o le galuega nei, 15, 16 years later, ma eu le alofa ma le agalelei o le Atua. E le gata i lau susuga i le faafeagaiga, ia ae faapena foi i le auauna faatauvaa nei. Faatalofa muamua lava i lou tuafafine, o le faletua lea o le o lau susuga i le faafeagaiga. Vini, faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai ua ta toe feiloai foi i lenei taeao, ia ma aumai ai le faifeau, se i ma talanoa ma talatala. Aua o se vaiaso tulaga ese lenei i lau susuga i le faafeagaiga, e le gata o se tama aoga i Avele, a o se faiaoga na toe foi atu ina ua maea ona aotauina ma aoao isi tama Avele i le tele o tausaga ua mavae. Ta talanoa i le mea lea na ala ai ona ou tago ta muamua le pese lea. Le vii lea o Avele, sina le Avele. O lea ou te vaavaai atu nei, O le tele o mea ia e taua mai, o totonu o le fale Vaimauga. A sagaga le palalaua, sagaga le Vaimauga, sagaga le ailao. A o lea la ou te tau faalogologo atu i upu ma o le pese lea, e pei e foliga mai o le teine o Sina le Avele, o se teine o le o le a foi o le vai o tausala, o le o i le papa i galagala le ou te vaavaai, aua a tau o le vai lea o tausala le mapuna ai i le vai nai Utumapu o faatafetafega o tausala o le Malietoa. Lea la ou te vaavaai atu ai, se i saunoa, na faafefea ona oo le tofa i lau susuga i le faafeagaiga i le sailiili ma aoao malu manogi o matagi ia o mea sa tutupu tusa e pei o ni lagi soifua ia i totonu o le tatou a itumalo o le Fale Vaimauga. Boy, sao lelei lau saunoaga. O le finagalo o le Afioga i le Pelesitene ma le ma le laulau ma le Komiti a Akopa i i Aukilani i le faamanatuina o le latou 95 tausaga. o Avele lea foi na tatou auai i ai. Na afio mai ai lea e manao e fatu se pese o le, o le, o Avele i le taimi lea. Ia, sa ou fai atu lava i ai ma le loto maualalo i le au uso. Fai atu, o ai le toa na te toe fatuina se pese o Avele? O lo o taoto fatuga a Avele. O le a 100 tausaga o nā fatuga. Lea lava e pepese ai nei Avele. Ia, ua tofafa mai tuugamau ia, ia le au totoa na latou fatuina nā pese. Ia ae pei e manao lava ia, ia le vaega e fatu. Na fatu, ia o la e ao mai manogi. Ia, ona o loa lea. Ia, ae omai lava e tasi lava si tala na omai ma latou. Fatu, o, fatu, ia, o lea la la a outou omai. Ia, a o lea la o le a avatu ai mea a lenei pitonuu. Ia, na e te silafia Savea, a le uluai alii. Ia, e sao oe, auā o tala la ia faa-tatou i le Vaimauga. Malie. E aiga e tasi uma lava ia le lo tatou Vaimauga lea i i. Ia ma ona tala ia. O le tala foi faa-tatou, ia, e fesootai lava ma tala foi lea o Etena lea e sau i i le tala o le Tusi Paia. Ia, a o le tele o tatou tala na, e le o faamauina tusitusiga, o lea lava e taofi e tatou. Malie lava. Ia tala ia, tala i le papa galagala, ia, ma le vai o tausala. Ia, o le nofoaga lea, lea sa i ai Atua. Talitonuga faa-tatou o i lea na i ai ia demigods. Lea foi la na maua ai le vaai i le pupuni o le alavaa. Tele manatu o tagata a e faalogologo atu o fai mai ia ia tala a tagata e uiga i le puni alavaa. Ia ae tatou te nofonofo lava o lea ia tatou e sao ai oe. O lagi soifua o ia mea, o tatou. Malie lava. O la ai ia tatou. Ona o le pupuniina o le gataifale, ona o i lea sa i ai demigods nei, lea foi la e i ai ma le fee o atua eseese ia i i, ia lea foi la na i ai ma le, ma le tala lea. Ia o tala lava. Malie lava. Pei ona masani ai, a o mo mea ia o legends ma, ma mythologies, e tofu le nuu ma le, ma le fanua ma latou tala. E le faumalo foi la se tala. Malie lava. Pau lava lea, pei foi ona saunoa ia, ia Aiono Fanaafi, pau lava le mea taulagi soifua. Faatalia lea o tagata pe talia pe le talia. Ae ai ai lava lagi soifua o lau tala, ia, o le tonu lava lena ia te oe. Malie lava, malo faafetai. E fesoasoani foi e toe faamaite mea ma faatupu manatu, aua o mea moni lava mea ia, o le papa i galagala o lea lava e taoto i totonu ia i tatou, la foi ua faatuina ai nei le Universite. Lua, e tele elemene na e i ai na mafua mai le mimiloina o le lima o le sauai foi lele. Ia, e le gata o le vai, o le afi o lea ou te vaai atu nei, na alu, ana leai foi sina le avele, na alu ai ma avatu le afi lea na maua mai i i le mea lea, a, ma avea ma uluai lamepa susulu. Lea foi na ai mea tunu ai le atunuu i le faamaopoopoga lava aua e sootaga uma lava nei mea i lau susuga i le Lagi soifua. Lagi soifua. Sao lelei, sao lelei Savea. Tau, tau mai ma lalo ata. Ae oo mai ai ua tau i ina i le, i le aveave i Magiagi. Se i silasila la i ai i le taua tele o nei mea ua, ia, ou te matua lagona le agaga faafetai ma ou te talitonu foi, ua e silasila i ai, e le i umi ona ta saofai, lele ua oo i luga i le 1,500 ma ona tupu tagata maimoa ma matamata mai, ia ma aumai foi o le latou faamalo, aua e fou le faafogafoga a isi tagata. A tatou talanoa nei foi la i mea o lagi soifua, o i foi sa tu ai le Malo o Tauiliili ma le Malo Tetea. Moi. I le, i le malae i Lalotea. Ia, a tatou toe tuutuu nei i tua, i tala o le feiloaiga foi lea Malietoa i Tualagi ae sau i ina ua faalepa le fua a le Malo o Tauiliili ma Tetea, na ala ai ona pupuni ae tuutuu atu foi le, le, le sa i gatai i le mea o lo o i ai. Na maua ai foi lea upu ia i totonu o le Fale Vaimauga, ua lutia i Puava ae ua mapu i Fagalele. A. Ia, o le, o le upu moi lea Savea. Ia. O le a ou faaaoga atu ia le savea leaga pei o lou suafa lea o lea pei e lauiloa ai i lenei polokalame. O lagi soifua lava. Sao lelei lava. E oo foi la i le fatuga na e te silafia o oe o le tagata fatufatu, o le faaaogaina o lagi soifua i fatuga. Pei foi la o i i le tala lea, ia, na fesili mai ia le isi tagata i foi ia te au, aua ou te fesilisili solo lava. Sa ou fesili foi la i le tatou pitonuu, sa ou fesili atu i isi foi o le aumatutua, o le a le uiga o le igoa Magiagi? O le a le sao o lea upu? Ia, ou te le i maua lava se tali mautū mai foi lea i se isi. Ta te musu lava i fai se tala, leaga e nofo tagata ma faauigaga o mea. A o le uiga lena, lea ua e taua mai nei, la e taua ai Laloata. Aua o laueleele uma na i totonu i i, lea i gauta tonu atu lava ia le mea ua faaigoa nei o Avele. Ia, o le tele lena o lagi soifua o lo o i totonu o le pese lea, ia na fiafia ai loa ia alii matutua o Avele na o atu e fia fatu se pese, fai mai, ia, ua lelei, o le a faaopoopo ai ma le pese lea o Avele o aso nei, ia, i fatuga ua leva ona taoto a Avele o lo o pepese ai pea. Malo, malo faafetai. Ta talanoa toe tatai i tua e le silasila pei o le igoa o le tamaitai o tu ma toe tilotilo ia tilo mai. I lou taimi muamua na faatoa e ulufale ai i le aoga, le a le tausaga, o a ni lagona sa i ai ia te oe i lena vaitau, pe na e faalogologo foi i le history o Avele ma tama matutua sa i ai, a o le a se taunuuga sa oo i ai? O le, na ou ulufale i le 1960. O le matou suega, o Pepe ia o le vaitausaga lea, o le 1960. Na ou vaai i le savali lea na fai nei, Savea, o le toatele lava o nai toeaiina ia i ai, o le vaega lea o le 1960. Lea sa ou vaai atu i ai, a o taimi foi ia sa ou vaai lava ua iu latou, ia, o faamaopoopo lava le asosi lea a Avele tuai, Avele Old Boys sa faaigoa faapena. Ou te iloa foi le toatele o latou, ia, o nisi ua maliliu. Ae sa ou vaai atu i le afioga ia Tofaeono o faatali i le avasa. Sa ou vaai atu ia Elekosi i le faasolo mai lea, aua e pei lava o Tofaeono o le Avasa ma lona uso o Solomona, o nai tama foi o le tatou nuu i Moataa o Toa, Apelu, o Apelu Toa, ma lona uso o Semisi, le Doctor Semisi. O vaega na, o Semisi ma le tupulaga lea e i ai ma Elekosi. Ou te ulufale atu, ua faaiu aso. Sa head boy ia le susuga ia Lemalu Roy Slade i le taimi lea. O lalo te isi ifo, o i ai ia le suega a Tuisuga ma Panoa ia ma isi, ma Maafala Koko. Ia ma faasolo mai ai loa i le isi suega i lalo mai, o Asi Keve, lea sa matou savali faatasi uma. Ia, ma le suega loa la lea a matou ua ulufale atu i le 1969 ma le Afioga i le Fofoga Fetalai o taimi nei, Lio Taiumasapa. Taiumasapa. Pei o matou suega na o le taimi lea. Ia, o le lagona fefea, Savea. Ia na e tatou te iloa uma tala o Avele pei e fefe lava ia tama fou i lo ia amio foi e faapalopalo a tama matutua. Ui i lea, ia na malu lava i nai isi foi tama e pei e alolofa i tamaiti laiti, pei o le susuga ia Elekosi, o i ina foi na masani mai ai lava ma latou, susuga ia Tumamavili, ia ma le susuga ia Roy, Roy Slade. Ia, malo faafetai. Se le taua. O le a la se vaaiga a lau susuga i le faafeagaiga i le tele o nei tausaga ma lou toe foi atu i le laumua o Avele? O le a sau silasila i ni suiga ua i ai? Ia, do you still get that feeling of, you know, of belonging to the space and ma le eleele? Pei foi lele e taua tele lau fatu pe a e savali i o ngā eleele nei, o le a se lagona ia te oe ina ua toe foi atu i le tele o nei tausaga ua tuanai? Na ou alu ese mai Avele, ou te le i alu i Alafua, ua pei o Avele i taimi na o matou, e o agai i Alafua. Ia, a ua ou sau agai i tai, i le taulaga, i le aoga faafaiaoga, ia, o i ina pe ua sui mai lou ala vaa. Ia, ona galue ai lava lea i le Ofisa o Aoga. Ona ave lea o matou i le taimi lea ua amata ona pei e toe fuataina le tatou education system, ua amata ona foufou mai ia suiga nei, ona ave solo lea o tagata e aooga i matata eseese ina ia foi mai e fesoasoani i le taimi lea. Ona ave lea o matou i Perth, Australia e aooga ai ia i mea tau sports. Maua ma le tagata lea o Suafa Leaana, Leatua. Si tama matua lea na mao, ia, ma le isi alii o Tovia, Tufuga, mai Savaii. O le foi mai la Savea, lea la ua matou o mai nei i le course lea na matou o e ave o le Sports Health and Recreation. Matou foi mai loa. Ave loa au i Avele. Ua toe foi mai Seb Kolahase i le kolisi. Ae avatu ia le Atua Suafa, ave i le TTI. O lou ulufale la i le 80, ia e sao ea ua sui. Ua sui foi taimi la lea o Paul, Paul Warwick, Seiuli. Ia, o le manatu o Seiuli, o laua ma Tupae, aua o la e vice deputy principal ia Tupae lea E Sarah. O le manatu o Tupae, e lelei ona avatu se tagata sa aoga i Avele. E maua la le mea lea ua e saunoa ai nei Savea. Latu pea ma le sipili, ma le sipili Avele. Ia, ua lea tatou te iloa, o Seb Kolahase, lelei toeaina a, tagata lauiloa. Ia, le faalavelave, ia, o le malisi. Ia, e mafai foi ona tilotilo i ai, ia, e loto malisi lava ia. Ia, avatu loa au i le tausaga lea. Ou te ulufale atu la e faiaoga i le tausaga lea, 80 Savea. Na ulufale faatasi uma atu ai ma tupulaga la lea ua i le taimi lenei. Lea e i ai ia Olo. Ia ua vavave ona toeaiina i le taimi. Ia lea ua toeaiina mai le aualii ia. A o le a vaega uma ia, na matou ulufale faatasi uma atu la i le taimi lea. E i ai ia Olo, e i ai ia tama na e faipule o Tile, Leaana, ma, ma ET, e lavea ai ma, ma, ma Tui. Ma Tui. O latou uma ia na matou i ai i taimi, ma le toatele lava lea ua tulai mai o taimi nei. Ia, o le tausaga la lea e 80, manatua o Paul, Seiuli Paul Wallwork Savea. Ia lava. Ia, o le professional athlete. La e lelei le tamaloa. A o ia o le mea tau siisii. A, o le matou galuega la lea na fai i le siiga loa la i luga ua sui ai le mea. A, Malie. Savea, o lo o faamauina i le 1980 na clean sweep ai Avele. Avele. So o se taaloga. Athletics, na tonu a. So o se taaloga. Juniors, siampini Avele. Intermediate, siampini Avele. Seniors, siampini. I le tausaga lea. Ia, ua improve mai a foi le lakapi. Yeah. O le toatele o latou ia sa i, lea na sao mai i le Manu Samoa. Yeah. Lea foi la o taimi ia o i ai ia toovaega yeah. ma latou. Yeah. Taimi uma na i, e oo la i tagata taufetuli i loga o Samoa pei o le tama o Sioeli. Yeah. Ia, o tamaiti uma na na i ai, ia aua foi e fefe ia Paul, ia, ia tamaiti, a, o le discipline na lea ua, ua taumafai e fai. Ia, ma si o ta uso sa Fatu. Ia. Falefatu Sagaga, a, ia, aua e faaaoga e, e, foi e Sa Fatu le, le sasa i nai tamaiti, a, faalogo la tamaiti. Ia ma fai la le training lea e, e fai. O lea la manuia la lena o au taalo Avele i le vaitaimi lea 80. 81, ae oso loa ma le strike a le PSA, lou latuga ai ana i nā ma alu atu ai loa i Malua, toe sui atu ai foi i nā ma le alavaa. Malo, faafetai taua tele. Your journey has been a very unique and significant one. O lou toe foi la e faafoi atu ia se mea mo Avele. Ua sa aotauina ai oe. Ia, a o lea ua sui le alavaa o le... Tatou e foi mai lava i fuafuaga ma mea sa e silasila ma tagai i ai i le tuufaatasiga o le polokalame lenei. Le a sou silasila? Aua ia te au na ou matamata, sa maligi ou loimata ina ua mafaufau i le history o le aoga, aemaise le vaavaai atu i tama ma teine ma, ma le toatele o tamā matutua sa, sa i ai. Sa ou mafaufau ai, atonu, tailo faasao mai au pe a, i le, i le tulaga o le faatulagaina o se lotu molimau ina ia mafai ona taoaofa'i ai lagona uma ma tula'i lava le toeaina ia lona tausaga. Atonu, this will be one significant contribution to the whole organisation i le taimi e tasi, aua e le toe foi mai le taimi lea le 100 tausaga i lau susuga i le faafeagaiga. Sao lelei lava. Ou te le i malamalama foi i le Komiti na faafoeina, ae pei lava ona ou fai atu, na ona fesootai mai lava o au e uiga i faailoga nei, ia, e le i mamafa foi lou mafaufau. Sa ou lagona lava fai mai, fai mai la ou te o atu o lea e i ai le, le, le faamoemoe lea. Ia, na ou lagona lava le loto faafetai, ia ua faitauina au e Avele. Aua ua, ua uma ona, ona faaaloalo mai le Kolisi o Samoa. Ia, moni. Ia, i, i le Puniala Vaa. Ua uma foi Savea ona faaaloalo mai le Pacific Music ia. Awards a Niu Sila i le 2018. Moni. Ia, mo le galuega fatufatu. Lifetime Award. Ia. O le, a o le, o le, o le oo atu i le mea, ia, ua ese o ta lagona. A, i le savali lenei, ua matou savali faatasi uma ai ma e na muamua atu ia te au. O i ina na amata na ese lota lagona i lota vaai atu i nai tama ua matutua. A, ua sa matou savali faatasi a ma Asi, Asi Keve, Asi Keve, yeah. Ia o Maafala Koko, ia o le Tofa Tevaga Sione, o tagata uma nei, ia pei sa taitaia matou i aso la. E le i savali panoa e ua, ua le o lelei ona aao. Ia, atoa ma le toatele, lea foi la ma isi ia na ou vaai mai, maua i lau vaai, ia, o lo o alaala atu i lalo pei o Tofaeono Faatali. Faatali, ia, atonu ma nisi. O Elekosi lea na, na ma feiloai. Pei o i ina na ou lagona ai lou, lou alofa. Ia. Ia, faapea, ia o ai ea ta ita si tama'i mosimosi a o lea ua pei ua, ua aumai le faaaloalo, a lea ou te vaai atu i tagata nei, a o tagata foi na matuā iloga a lo latou maoae i le tauavega maiga o Avele i tausaga ua uma foi o latou taimi. Malie lava. O le isi mea Savea, aua o lo ta faiva, o taua o tagata o le musika. Malie lava. Ia lea foi e ta te talanoa soo a, e ese, ese uma a ia, ia categories o le, o le musika. A. Malie. E ese le au fatupese, e ese le au tapese, e ese foi e e malie o latou siufofoga ia i le fofogaina o pese. E ese foi le au pue pese. Ou faalogologo i le pepese mai e alu lava le solo ma pepese i pese ia, ia ona ou mafaufau lava lea. O pese uma lava nei na matou pepese ai. Masalo foi e silafia e le aloalii ia. E leai se isi na te le iloa. Ae ina ua ma nonofo ma Vini Savea, ua toe faamatala mai e Nonumalo, le tama o Vini, ia le tele o pese nei, e ese lava mea la matou te usua. A o le tala a le toeaina, o pese na fatu i o latou taimi i le 1940. Oh. A, pei la o le tele o pese lena, a, o taimi na, ma mafuaaga na fatu ai pese. Sole. Ia, o le faalogo atu, o lagi soifua ia o Avele. Malie lava. A, pei la o te manatua pea le isi pese lena na taua mai, foi lea tatou faalogo ai, a. Ia. E i ai au manuvae fa pua ma povi ma miula, o le oti e le aoga e fatau mai i Puipaa. Ia, o nā pese, na na fai mai a tama matutua, faasaga i luma. Ia, e le tusia upu Savea. O le amio nā faaavele. E ao i le faalogo. E le tusia a upu. Ma memu. Ia. A, o le mea la e tupu, ua avea le ao i le faalogo ma le memu e sese ai upu. Ia. Ona usu ai lava lea o le mea sese. A, a lea la ua faasao mai nei e Nonumalo ia le tele o upu, o le sao o le upu, a, i ai au manuvae fa, o puaa ma povi ma miula, o le oti e le aoga e faatau mai i Puipaa. Fafaga fafaga ia manu e tautino atu e le faia mo au, taeao i le oso o le la, a le vave e masoe i alā. Ona sau loa lea o le tali, e muamua le upu faapea, E pese iā matou, faafetai, sau se i e vaai. Ae fai mai Nonumalo, e le o le sao lena o le upu. Faatai ona e sei i le maali. Ou te tautino atu e matalasi. E vaai la i upu. Ia, a la e pepese ai. A, e oo i le pese sa matou nofo i luga o auvai. Ma fetagisi pe a manatua ai. Malie lava. O le pese na fatu ina ua ave Avele i Vaipouli. I le taimi o le taua ua nofoia e fitafita Ia, i le taimi o le taua lona lua a le lalolagi. A, ave loa i o i Vaipouli, lea na usu ai le latou pese lena. Sa matou nofo i luga o auvai. Talofa e, ua pei ua toe faamanatu mai ai le taimi o le faatafeagaiga o le aiga o Isaraelu ma ave faatagata o taua. Sa, Papelonia. Papelonia, pei e foliga mai e tai faapena se agaga. Ia, o le context lena na faaaoga. Malo. O a nisi vaega taua o le Tala Faasolopito ma lagi soifua o Avele o lo o e mafaufau pea i ai, e te manatu e tatau ona faalautele pe taofiofia mo le taimi nei, a o se tulaga e tatau ona faalauaitele mo le silafia e tagata uma ma latou enjoy foi e latou ia tala taua o le aoga. O tagata uma na aoaoina i Avele, ia po o nisi foi aoga Savea, ua tofu ma le magavai ua tafe i ai. O lau faamatalaga lea. O le poto eseese na ou vaai i ai i tagata i le o atu ua i ai polofesa, o fomai, o magavai eseese ia, o faifeau, o ofisa. E i le pese le matou, o le uluai fale Samoa, o le mea lea ua e tagai atu i le fale Samoa lea, lea e na umusa nei. Ia. O i ina tonu lava na tu ai le matou fale Samoa muamua i le 1969. O le fale Samoa, ae le tele, e laitiiti, o le manaia ia o si fale na fai o le... Aua o taimi ia ua amata ona sau le gagana Samoa, ua aoaoina i totonu o kolisi. Ia, ona fai lea o le matou koniseti lena, e sue ai tupe i le fale Samoa lea. O le fale Samoa lena na fai ai foi Savea le uluai recording a Avele. Lea ou te fiu e vaai po o fea o i ai pese na, ae na pue lava pese na a o matou laiti. La e masalo o lo o i luga o le YouTube pea. Ia, o i ina foi, sa fai ai le polokalame mo turisi. Sa fai e Avele, e avatu aua ou te iloa o pei o Pesega CCWS isi na latou faia ia mea na o au faafiafia. A o Avele, sa fai ai le polokalame lea o faafiafiaga o turisi e avatu i le aoauli, fai lea o le suavai e faamatamata ai, ia ma fai ai matou siva. A o le tagata la e faia le mea lea, lea na e taua mai, o le tofa Tevaga Sione, le avasa. Ia, le avasa. O le tagata, ia, aua e pei e aveifo lava tagata foi ia e lelei latou nanu e faamatala i turisi ia, ia a o tama sese, ia na o le faapupuu mai lava i lalo ma. O mea uma ia, faatasi ai, lea la ua toe fau le fale tele lea, a, ae o le tasi lava lea mea ou te manatua lava o Avele, o le tasi lea matata o le fatufatu. Malie lava. Fatufatu. E tolu aoga fatu pese a Samoa. O Avele, o Leulumoega, o Vaipouli. Ae silasila foi la i ai i fatuga aoga ia, o le tele ia. Le pepese mai nei lava tagata. E oo mai i le taimi E oo mai i le taimi nei. Pei o pese a Leulumoega, o le tafatolu lena le tu mai. Ah, ia ba. Malu ae o oe o le matua. Ia. Ma le tele o isi a latou pese e i ai. E oo foi la ia Vaipouli, e tele foi ana fatuga. A o Avele, lea lava e ola ana fatuga, leaga o lea lava e tauave le tradition lea a Avele. Ah, pei o le isi lena itu lea laia ona faapea. Sa ou fai atu le upu lea Savea, o tagata uma na aoaoina ua tofu ma le magavai ua tafe i ai. Malie loa. Ah, fai faatoaga, fai faiva, fomai ma tausi soifua, ofisa, fai pisinisi, toatele tagata fai pisinisi, tele faifeau ma tagata ua o e faiaoga ma so o se matata. So o se matata. So o se matata. E le malamalama le isi i le matata a le isi. Malie. A o le o lau vaai Savea, o le pau lava lea o le mea o lo o totoe, o lo o malamalama ai le Avele o le 1920, 30, 40, 50, 60, e tau mai lava i le Avele o le 2024. O le pese. Pese. E le mafai ona iloa e le faifaatoaga le mea la e sau ma le polofesa la i o po o le fomai la i o, i lona lava tomai faapitoa. Ae a nonofo faatasi loa Avele pei o le mea la lea na tupu nei, e pepese uma ai upu o le pese lea. Malie. E mate le magavai. Na ou nofo lava i le i o ma fai le manatu lea. E mate le magavai, ae ola pea le punavai. O le a se mea ua aufaatasi ai tagata uma na aooga i Avele i le 100 tausaga? Na ou fai atu ia Vini, o le pese, o pese na fatu mai le taimi lea, lea na matou pepese ai ma pepese uma. O faamatala ai le history, pei ona e saunoa mai. O pese uma a Avele, o faamatala ai le tala faasolopito o mea na tutupu mai le taimi atoa ma vaitausaga eseese lea. E mavae tupulaga Savea. Ae le mafai lava. Ae le mafai la ona mavae mea ia lea ua faamauina. Sao lelei oe. E le mavae. O le pese lea ua faamauina ai tala o mea na tutupu, po o tala faasolopito. Malo faafetai ese le taua. I guess that's one thing aspect e universal ai ia tama uma ma i latou sa aotauina faiaoga, aua o le pese, o pese fatu, o lo o ua lalagi ai lagi soifua ma taofiofi ai i nā mea taua o le tala faasolopito, aua na faapitoa Avele mo le taga'i i le tulaga o faatoaga ma faigafaiva ina ia lava taumafa o le atunuu. Ae i ai ni taumafa o totoe, aumai i fafo, ma faapena lava. Ae te i ua i ai le vaitau, na matua'i sui atoa ai le mindset o le, o le educational system. Sa taga'i ma silasila ma molimau ai ia le atunuu. Ua amata ona o tama ma, tama Avele i sikolasipi, a ua le o la i faatoaga, a ua o you know, the most academic scholars in terms of law, medicine, ma, ma ua agai faapena, ua lautele ma ua tatala atu i tua mai faatoaga, ma, ma le tomai aoaoina tau faatoaga i isi punavai ia i lau, lau susuga i le faafeagaiga. Sao oe. Ae ou te manatu Savea, e leai se faameo. E le tatau ona faameo. E oo lava i le tala o le nuu o le Atua, ua uma ona tuumatamaga e le Atua le gasologa o mea. Na uma le aumai e Mose o le nuu o le Atua. O le a le tala na tatou maua? Na oo loa i luga o le mauga o Nepo, uma ai ia i ina. Ae faasolo mai le isi tagata, seia oo lava ina ulufale i Kanana. Ou te talitonu, e le i vale tuulima lava le fuafuaga a nai o tatou tuaa ua, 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 ua mavae. Avele, o le faamoemoe lena na i ai. A, vaai foi la i le suiga o Avele, o le mea lava na amata ai Avele, faasolo mai loa Avele Agricultural College. E le i i ai se faamoemoe mo nisi mea, a ia faapena. A, Pa'i mai loa i vaitausaga ua silafia e o tatou matua ma le Malo Niu Sila, o la ua amata ona tatau ona i ai le suiga, a, 1950s, faatu loa le Kolisi o Samoa. Aisea? Mo le poto salalau. Ia. La lava e faasolo mai lava le mea i lona itu e tatau ona i ai. Ae le o se suiga e faanoanoa ai Avele faapea a mea ua pei ua suia le mea. La lava e sosolo mai lava i le itu e tatau ona i ai, pe foi o le tatou Malo Tutoatasi. Lea e ese le poto o lena faatatau ia ma le faatuina o le Kolisi i le 1953. Ina ia aoaoina fanau a Samoa i isi matata e ese mai i lo le faatoaga ma faigafaiva ma mea e tua i ai. E ou vaai atu, aua na faaaloalo atu foi le Kolisi o Samoa ma le Faalapotopotoga a Sikopa Tama ma Teine Tuai ina ua e tusia foi se vii mo le Kolisi o Samoa e faailoga ai lona 50 tausaga i le 2003. Lea la ua lauvivilu ai nei ia le ia le toatele o le au pepese a Sikopa ma le Kolisi. Ae e i ai le mea na e nofo ma tusi ma tuu i ina e pei e foliga mai pei e te faaauau i le aoga a lou faletua. Na i ai le fuaiupu, o le Kolisi o Samoa, o le fale tele e gase i ai tamai faleoo. O le a le mea ua fai faapea le mea lea? Ioe, Savea. Oi. O lena e te silafia, o le mea lea lea na ou fai atu, o le manaia lea o le ta talanoa. E lelei lava le talanoa o tagata fatufatu. Aua e tusa, e tutusa lo ta faiva. O le gagana fatupese sili ona taua o le gagana faauiga lua. Malie lava. A, metaphor. A, a le lelei le faaaogaina o le metaphorical language, e le malie upu pese. A, lea la i ina, ae vaai, e manino lava le mea. E leai ni mea alualua o lo o taoto i ina. O le, o le Kolisi o Samoa na fausia e le Malo o Niu Sila ma o tatou matua e ave atu ai le cream o le nation, e ave amata ona ao mai ina ia omai i i. Na faafefea ona fai? La ou tautala la i le uiga o le upu lena leaga la e ese le faauigaga e tagata. Ona sao ai lea o Vini. Pau lava le tagata e iloa lelei le uiga o le, o le, o le faaupuga o lo o taoto o le tagata na tusia le pese. O le faletele, a, le Kolisi o Samoa e mua ia mua o, o le faletele e gase i ai uma faleoo. O le a le uiga o lea mea? Pau lava lea o le aoga e fili mai i aoga uma o Samoa. Pau lava lea. Ae le o faaaogaina i se tulaga pei e faatusatusa ai le Kolisi o Samoa ia ma nisi Kolisi o Samoa o lo o i ai. Leai, e le o se uiga faapena, ae ese le manaia. E a, le a la lau faafofoga mai? Manaia tele le faaupuga lea. A, aua lea sa tatou ola uma mai i le, i le faiga lea, le system lea, Savea. Malie lava. E oo loa i le faaiuga o le tausaga, aoga uma mai Savaii, itumalo uma ma tulaga lua, e i ai le suega e tusi ai tamaiti e o i o i le Kolisi o Samoa. Moni lava. E fili, e, o tamaiti muamua uma e pito i luga lea tatou te iloa, e muamua piki ai le, le, le vaega lea Le filiga lea e fai. O le uiga la lena o le faaupuga. Lelei foi lea le faafogafoga mai a le tatou atunuu ma e o faafogafoga mai. O le faletele le Kolisi o Samoa, o tulaga lua ma so o se aoga uma i o, la e sinio mai i le fia nofo i le faletele lea. Ia lava. Ia lava. Ae le o se upu Ae le o se upu tau faaleaga i nisi kolisi. Faamalulu atu lava i le tele o kolisi. Ia lau manaia aua o lea ua ta faasoa nei ma lau susuga i le faafeagaiga e fatufatu ma e filifilia, ioe, ma sui ia, ia upu o pese. Lea la, ina ia manino ai, ma leaga ou te alu atu o kau ai isi, isi aualii i ina, a, fetauai ai i le mea, a, mai, se aua le popole, a fai atu loa o le fale tele le mea lenei, ana fale oo uma la ia le au fatu, fai atu vai ese le agaga na tusia. Lea la ua e aumai sao lava le agaga, ese le taua ia te au o lena mea. Ma e le gata foi i lena, o la lava e faamauina i tala faasolopito o le amataga o le faavae foi o Samoa ma lona silasila o le Matagaluega o Aoga, aemaise o taitai o le atunuu, Malietoa, Tupua ma i latou na savalia Vaivase, le mea na vasevase ai le tao o Tofaeono, ma fai mai, this is the place. Ma o i foi o le a fesoasoani. Manatua la, leaga e i ai le sootaga o le aoga lea, agai i le taumafaiga e faavae loa le Malo ia tutoatasi Samoa, ia o i o e aoaoina i le aoga lea, ina ia foi mai ua latou iloa tapena le tutoatasi e tuu atu i ai o latou lima. O le sao lea? A. Ia. A lea ua maua i. Lea la ua maua. La ua develop ia, ia, ia i. Ia Avele, ua i ai le tomai e faaleleia ia itu ia na naunau muamua i ai o tatou tuaa ma matua ma le Malo o Niu Sila, a o le vision la lea. Lea la ua fai le Kolisi o Samoa, lea foi ua siisii atu le tulaga, ia, ma avatu ai loa i fafo. Ave ai loa i fafo a tatou fanau nei e omai. E omai e fau le Malo i isi matata e fesootai agai i le lalolagi lautele. A o i ai lava i i, e i ai le mea na misi analeila i lau tala, Savea. Manu lea ua e toe foi mai agai i i Vaivase i le, na o atu le toeaina o Tofilau o ma faifeau i Tanugamanono. O le a faa taufanua foi ia i uta le, lea sa ave i le Westec. Fai mai, e, o le a igoa o fanua ia i uta i i? Ou fai atu, ia, manatua foi o i ina lea e i ai le tala foi lea i le, lea na maua mai le afi lea. Ah, lea na e faia muamua a Savea. Ou fai atu, ia, o le mea lena e tau o le mauga fiafia. Ia, ae vaai la oe i ai i le mea la lea e tupu pe a oo ina le tusia lelei upu. Ah, la ua alu le mea, la le igoa la e faaigoa ai nei tagata, mauga fiafia. O ai na fai le latou fiafia i ina? Leai, o le mauga fiafia lena e fesootai ma le papa i galagala ma le vai o tausala. Malie la. Ah, o mea uma ia le faasolo mai ma le utumapu ma le agai atu agai i sisifo. Ah. Manaia ae toe fai le vaega e toe fai se latou koma i luga. O le mea e ala ai ona ou fai atu, leaga lava ona gaeleele ma le, o le fale Tuamasaga, aemaise nei le fale Vaimauga. It is so rich with our history. Ioe. O tala tuu uma o lea e taoto i le Vaimauga, e oo lava i le ava, le vao tuitui, le ato tuitui, mea uma. O le itu i sasae, gauta o le mauga lea e faalava i gauta o le Toga ma Laulii, o le itu atoa lena lea e galue ai tatou. O Mataiaau lena. O le faasolo mai agai i sisifo, o O le a foi o le matal, o le matal toelau. Mata o le toelau. Mata o le toelau. Ia, ma faasolo mai i Utumapu, a, ma le faasau loa agai i lalo. Ia, ma alu atu ai i tai. O eleele e sao ai oe, o eleele faaleaganuu. E i ai o latou igoa. Ioe, ma o latou tala. Ta talanoa i le isi suiga tele lea ua ou toe vaavaai nei i ai, pei ua toe foi le Malo o lo o ua tulai mai nei, ua toe foi e toe lalaga mai le taua tele o eleele ma faatoaga ma atinae. Ioe. O lona uiga, e le mafai lava la ona pe pe gata i i le, le moemitiga lea, ia lelei faatoaga ma atinae a le atunuu. E le gata i fua o faaeleeleaga ae faapena foi i lafumanu o vaomatua ma faigafaiva. O le a sau silasila i ai i le, i le, i le tofa a le Malo ina ia toe amata ona toe lalaga o tatou fanua ma faaee le tai? Savea, e faaleautele lou tai i mea na. Pei lava o le upu lea na ou fai atu i le amataga, e taamagavai loa le mea. E sili atu le silafia e latou i lona itu lena. Ou te talitonu o se mea lelei tele lea, mo le, aua o lea ta te faalogologo foi i, i le tofa i le Malo, ia ina ia aua ne i fia taumamafa tagata, ia maua lo latou faamalieina ia i faatoaga ma mea e tatau mo i latou, aua ne i oge le atunuu. Ia, ae ou te iloa foi, na e te silafia, e le o faigofie ona tatou nofoai i mea ia, leaga ua tatou fesootai i le lalolagi aoao. O mea ia la ua gaoioi ai le lalolagi, ia mea moomia e oo lava i oloa mo taimi nei. E ese foi mea sa i ai o tatou matua ma tuaa i taimi ua tuanai, ia ese le vaai foi o nei aso i ona itu. A o se itu lelei lea le lalaga pea o faatoaga ia aua ne i, ne i oge le, ia, ia le atunuu. Ma le faamoemoe i le alaisa mai fafo. Ia, malo faafetai. Ua matagofie i lau vaavaai atu, oka oka le toatele o i latou o lo o komeni mai i le ta faatalanoaga ma le ta faasoa. E pei lava o la e talanoa faasamasamanoa, a o le tele ia o le oa ma le sosia o lo o mafai ona puna mai ai e taofiofi mamau foi i ai nisi, aemaise foi tagata o le tatou itumalo o e na soifua ma ola i eleele ia, ae laitiiti so latou malamalamaaga i ai. Na faaaloalo atu ia le Komiti o lau aoga ma tama tuai i lau Afioga, po o lau susuga foi i le faafeagaiga. O le a lea faaaloalo maualuga na, na faafao i ai aao o le, o le Komiti Faafoe, aemaise le 100 tausaga lea o Avele? Ia, ou te faafetai. Ua ou le maua lelei le taimi na, na fofoga mai ai e le fofoga o le aso ia, ia, ia le faatatau. Ua pe, pe tonu lava le eletise i le taimi lea ua, ua amata ona, ona lau mai ia, ia faailoga taualoa nei. Ia, o lo'u, ou te lagona, e leai se isi mea o faitauina ai au, o le lona uiga o le tulaga fatufatu, ia pei ona tauave pea. Lea sa ou fai atu, e oo mai i le taimi ua ou ulufale i Avele, Savea, o taimi na na amata ai lau puni alavaa. Ioe. Ae o le taimi foi lena, sa matou aoga faatasi ma Tuisuga. Ia, o le maatulua. O le taimi foi lena la ua sau le maatulua. O, o, o Tuisuga ma, ma ona uso matutua, sa aoga foi i Avele. Lea foi la na sau ai latou ma, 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 ma amata le latou maatulua, ia ua tafaataitai atu ai foi i taimi ia. A o le faasolo mai la lena, pei la ou te iloa, ia ai o i ina lea na i ai le latou faaaloalo lea ua, ua faitauina ane ai ma, ma si ou foi mosimosi, ia i itu ia. Talofa e. O lou faanoanoaga na i ai, na ou faanoanoa, ia, o lea ua faitau nei au i le tulaga fatufatu, Savea. Ia. Ae o lea e, ou te manatu, o le aitalafu le totogia lea i tamā ia na latou fatua, pese la ia e pepese ai nei. Malie lava. A, pei la o, o, le, o fatuga a, a Avele i tausaga ia mai le 40, ia o le toeaina o Anaua. Ia, Anaua lea. Ia, o le toeaina o Toleafoa Talitimu. Anapu. Ia, Toleafoa Talitimu, Ia. o le upu na fai mai e le aualii matutua ia pei o, o fomai Lafaialii o le latou tausaga, ma, pei lava ma, ma le taimi lea ma Tofaeono o Faatali. O le 1963, na valaaulia ai ia, ia Avele i le umusaina o le malae vaalele i Tutuila. Ei. Lea na fatu ai e Toleafoa Talitimu le pese lea, a, o le ie lanu mea mata. Ia, lea pepese. Ei. O, o ai foi o, o, o Nonumalo, Sofara, a, ma le pese la lea i ai au Manuvaefa. Fai mai o le toeaina, o ma, fai mai Nonumalo, o le tagata na tusia le pese lena, o Mafaufau. O le grandfather o David Tua. Ei. O le uiga o lau tala, ua ou savali atu nei e aumai lenei faailoga ua aumai, a lea matou te pepese uma i pese. Oe maua mai le uiga o lau tala. Malie lava, malie lava. Ua matuai ou loto maulalo lava ma maasiasi o lea e pepese i fatuga a tagata nei, le kolisi atoa, ia ae le i faitauina i latou i lenei faaaloalo i mea tau fatuga. Faamata i lau susuga i le, ona o le ta taimi ua, faamata i lau susuga i le faafeagaiga i se isi mea e fai i le lumanai a le aoga, aua o oe, you're pretty much part of the parcel and part of Avele. E mafai ona i ai se komiti e fai se latou research e toe taga'i ma silasila ia i latou na soifua mai i lena vaitau, their special talents i taaloga, aemaise le fatuina o pese nei ma le tusia o pese nei, ina ia i ai se, se mea e record ai, a le o lena, just an acknowledgement ina ia i ai nai articles e fai ma faamanatuga i tausaga uma e faamanatu ai le tausaga o Avele. Manaia lou finagalo Savea. Sao oe. O isi ia itu tetele na matuai loa ai Avele, o fatuga ma sports. Ia, faafetai o lea na faitau nai tama ia o Taufusi, ia o Lolani Koko. Ia, a la e na ou vaai atu, ia o la sa i ai foi i o isi tama o Stan Toomalatai. O, ia o toovaega lea i inei lea e fai soo atu tou polokalame. Ah, o toovaega o taimi foi ia lea ua latou te faiaoga, latou, latou ma, ma Tofaeono Toko lea. Ia. I latou i mea tau taaloga. E toatele ai latou, o le mea lena na talofa ai, ia ua le i maua i latou. O Pese, Ia. ia, ana leai nonu malo, ou te le iloa le sao i isi pese. Upu sao, sao lelei ai le mea lea ua e saunoa ai. Ah, aua o le pese lea i le 1940, o le oo atu o le taimi lea na alu atu ai le High Komisi o Niu Sila, le tamaloa Sir Guy Holmes, le tagata la lea lea na alu atu galue ma Samoa ma aumai Samoa i lona tutoatasi. Ah, Ia. le fuafuaina o le tutoatasi e oo mai i le 1960. Lea la e i ai le pese la e usu e Avele, na matou pepese uma, a o le mea matautia, e usu lava ma le matou le iloa lelei po o le a le uiga o upu. Ia vai o Polesi le igoa o le tamaloa, la e faa-Samoa ai. Mister Polesi. Ia e o mai loa numi, a o Poles. Pei o itu na e sao ai oe. Manaia ae toe fai lelei. A ta fia faalogologo ia i se lotu molimau ae tutula'i uma. Tusa lava pe o le a le umi o le taimi, ae aua e le toe maua le taimi. E maua mea uma i le lalolagi lenei, maua tupe ma maua mea, ae le toe foi mai le taimi ma le amanaia o le tagata. Upu na e lua ou te fia faatauaina. O la e faalogologo mai le au tagata ia e masani i mea organize no mea faapea. A. Sao lelei. Aua ne i galo le taimi e le toe foi mai. Lua, o le taua o le toeaina matua lele ua amanaia lona tulai pe 2, 3 minute o lana molimau. A, a ua faailo e le fogatia lona agaga fiafia ma le faafetai ua taunuu i eleele o le laumua o Avele. Ia, lafo atu i lena ituvai lau susuga i le faafeagaiga, ia, taualuga mai se faamanuiaga mo lo tatou atunuu a o tapena mo le Sapati a taeao ma le faaaloalo. Faafetai. Ia, o le lagona foi o le loto faafetai Savea, faafetai tele mo lenei avanoa ua maua e, e talatalanoa ai ma lau Afioga, ia a o faafogafoga foi le mamalu o Samoa, ia, e tusa i le 100 tausaga pei ona faamanatuina o le aoga i Avele, ia, o le viiga lava ia ave pea i le Atua. Le faagaloina o le Atua lava na aumaia i tatou uma ma aulia mai. Lagona foi le loto faafetai i le Komiti na latou fuafuaina ma faatatau. Ia, aua o isi ia tagata na ou lagona ai le, le, ia, tulou lava le faaaogaina o le gagana, le matamuli. Aua o lea i i le, i le, i le Komiti lea a Aukilani, ia o lea i i isi tagata matutua ia pei o le Susuga ia Fata. Ia. Na muamua atu ia matou. Ia a ua ta tilotilo mai nei, ia ua talu mai lota faailoga, ia la e tutū atu nai toeaiina. Ia. O tagata nei na amata foi le asosi ia Avele mai lava i le 1970 i Aukilani nei. Ia lava. E oo mai i le taimi nei, leva tele o galulue i latou e faamaopoopo Avele, lea lava ua tupu ma ola ia i Aukilani nei. A o le loto faafetai, ia, ia foi pea i le Atua le viiga. Manuia foi lau Afioga ma, Faafetai. ia, ma galuega o feagai ai, aemaise foi le Alii Pule ma, ma la outou Matagaluega nei. Ia, faamanuia le Atua i le faafogafoga mai a Samoa. Ia, malo faafetai. O lea ua seu i fanua le talanoaga foi ma le susuga i le faafeagaiga. Momoli atu le agaga faafetai tele. Faamanuiaga foi mo lau susuga i le faifeau. Maua le malosi, tului le soifua, ma ia tatala pea punavai uma o le atamai ma le silafia, toe tusi ai nisi pese mo le punialavaa, matou te fiafia e pepese ai. Faamanuia i le tuafafine, vaeatu ona taulagi le faletua ia Vini, ia aemaise foi le punialavaa ma lo tatou aiga. O le tala lea ma le agaga faaaloalo. Manuia le upu folafola mo le Sapati i le aso a taeao, ae faasoifua ia. Soifua ia.